Teẓriḍ, kul mi ara d-ferseɣ amkan-agi, hellceɣ. Ttkellif-ak aṭas. Yesɛa les produits, Ad k-ijreḥ, yezmer ad k-ijreḥ. Ad t-ijreḥ, ad nadi ifassen-iw. Akka kul cwami. Ma tebɣam ad teẓrem d acu lmaḍerra, d acu lehlak i d-tawim i lɣir-nwen, a wid ittetten ccrab d lbira deg iberdan, slet-d i Mass Bara Muḥend Waɛli n taddart n Ssaḥel, anda i d-yewwi awal ɣef lehlak i s-id-ttawin wid i d-ittruḥun tessen ccrab rrif n yigris, u ttḍeggiren ar daxel n yigris tikaniḍin d tqerɛunin n ccrab d lbira. Yettmenni ad ken-id-yehdu Rebbi, nettmenni ad ken-id-yehdu Rebbi akken ad tfakem yir lxedma-agi-ni i txeddmem. Selwet-as-id, imahat ul-nwen, imahat leɛqel-nwen ad d-yuɣal ɣer ubrid. Lukan ad ak-iniɣ, aferseɣ ad xeddmeɣ dagi, alamma walaɣ-d akerrus yeḥbes dagi, ad d-yeddem isaciyen, ad d-iḍegger d akessar. Ad ttɛeggiḍeɣ fell-as, ad ttɛeggiḍeɣ fell-as, ad yekcem yeṭṭiya, ad ruḥeɣ. Ad yerwel. Dagi ad yerwel, ad yerwel. Akka i teḍra. Ẓriɣ tfuk ddunit a gma. Wallah. Argaz-im ad s-tḍeggireḍ les couches n tmeṭṭut-is, ḥaca-k. D lɛib. Anwa i d-iqqimen? Nniɣ-as, lah, lah, ya Rebbi, fukken lxalat ixeddmen akken iḥeckulen. D ṣṣeḥ, tiyi. Lukan llint lxalat ixeddmen iḥeckulen, ay, la wara xedmen. Argaz ad iṣegger les couches n tmeṭṭut. Couches n tmeṭṭut. La ilaha illallah Muḥemmed Rasul. Leɛǧayeb, la, ihi, leɛǧayeb. Nekkini d ineslem. Ttẓallaɣ. Ttẓumaɣ. Yeɛni Rebbi. Di lḥayat-iw, ma ur zmireɣ ara ad dafɛeɣ ɣef lḥeqq s umeslay-inu, s ddreɛ-inu, ad dafɛeɣ s umeslay-inu. Ma akken ur zmireɣ ad dafɛeɣ s umeslay-inu, ad dafɛeɣ s wul-iw. Ṣṣeḥ. Ad dafɛeɣ, ad dafɛeɣ ma bin lḥeqq u lbaṭel. Ṣṣeḥ. Teẓriḍ, kul mi ara d-ferseɣ amkan-agi, hellceɣ. Ttkellif-ak aṭas. Yesɛa les produits, Ad k-ijreḥ, yezmer ad k-ijreḥ. Ad t-ijreḥ, ad nadi ifassen-iw. Akka kul cwami, ha. Ncallah kan ad sellen wid yettḍeggaren akkagi, ad ẓren d acu lexsara, d acu, amek i ttḍurrun lɣir-nsen. Voilà. Neqqar, ad ɣ-d-yefk Rebbi sselṭan lḥeqq. Ncallah. Ad ixdem lḥeqq i tmurt-agi, tamurt diri-tt. Ṣṣeḥ. Tamurt n rebɛa lewqat, mkuc ad t-id-tekkseḍ deg-s. D ṣṣeḥ. Tuɣal d lbur. Tuɣal d lbur. Tuɣal d acu i ɣ-iṣawen armi d imi i tt-neǧǧa yuli-tt wuzzu. Aferẓaẓ acḥal iberdan. Umbeɛd si la fichi, tuɣal d cehṛin ur qeṭṭɛeɣ ara. Ur qeṭṭɛeɣ ara. Ḍeyyɛen-ak aṭas n lweqt, winna-tagi. Aṭas n lweqt, wagi daxel umadaɣ i t-id-tekkseɣ. Yiwen yiwen i t-id-refdeɣ. Yiwen yiwen ad t-id-sbeggireɣ. Icekkaren-nni, voilà. Wagi d icekkaren-nni, ha. Ana icekkaren, ha. Ana icekkaren, ha. Voilà. Voilà. Ulac lqum iɛeddan ur yeswi ara. Yiwen lqum akken iɛedda ur yeswi ara, ur tettamen ara. D ṣṣeḥ. Walakin, waki. Walakin, nekni xas nɛedda zik neswa, ur swiɣ ara 5%. Lliɣ di l'adolescence, 27 n sna di leɛmer-iw, ṭṭfeɣ ṭṭriq lmustaqim. Uɣaleɣ ǧǧuǧuyeɣ iman-iw, qelɛeɣ-d imesmaren-iw. Wwteɣ-d iman-iw, qelɛeɣ-ten-id. Ɛlaqid lyamin. Nekni asmi i ɣ-ittɣurru meẓẓiyit, mi ɣur-aɣ cciṭan neswa, nettsetḥi ad ɣ-d-iwali yiwen neswa. Tura ɛinani, awi-d acekkar tḍegger. Ɛinani, ufiɣ-ten dihin, ssen deg wayla-w, ssen deg wayla-w, ɛerḍeɣ ad d-hedreɣ, bɣan ad ɛiwden, ɛerḍeɣ ad ruḥeɣ. Ad ssen merra lǧiran, daxel n wayla-w. Ihi a gma, ad yefk Rebbi lǧaza i win iṣebren yeɛfa. Ṣṣeḥ. Amin ya Rebbi. Bac ad iṣber yiwen ɣef lbaṭel iɛeddan fell-as, iṣɛeb lḥal. D ṣṣeḥ. Walakin tsemma lḥaǧa n ṣṣber. D ṣṣeḥ. Tamezwarut nekni, d agad ilulen yettneṣfa lqerb. C'est une génération accidentée. Nlul di ṭṭlam. Rebbi-aneɣ-id lwaldin-nneɣ, ttrebga-nsen di ṭṭlam. Lwaldin-nneɣ tura mmuten, neggra-d nekkni gar warraw-nneɣ, rurni tafat, nettɛic yid-sen. Aṭas n leḥwayeǧ i nettsemmiḥ i tarwa-nneɣ. Leḥwayeǧ timecṭaḥ, ttsemmiḥeɣ-tent i warraw-iw. Axaṭer ur neɛdil ara ṭṭabaqa. Ma ur tsemḥeḍ ara, ad d-tafeḍ iman-ik ad k-iruḥ. D ṣṣeḥ. Ad thajareḍ. Ad tḥerṣeḍ kan, ad iruḥ, anwa i ixesren? D nekk. D ṣṣeḥ. Awal lɛali. Ihi nekk, a Sidi Ṛebbi, efk-as sselṭan n lḥeqq, terreḍ lumma ɣer ubrid. Ncallah, amin ya Ṛebbi. Ad k-iɛin Ṛebbi a gma. Tanemmirt-ik. Ad k-yefk Ṛebbi ṣṣeḥḥa d lbadel. Arḥem waldik. Ncallah, ula d keččini, ncallah ad trebḥeḍ, ncallah. Ad k-d-yefk Ṛebbi ṣṣber, kter n waya i tṣebreḍ. Lqasmi Muḥend Saɛid seg Tizi Wezzu.